naučna biblioteka Čitalića. Ma kakva divota, Mošo Odalović. Majka me stalno kupa i stalno ista šteta. Malo manje me kupa, a više mi izlupeta. Prstom proveri vodu, za sekundu me svuče. Zgužva me kao krpu, pa štipa, grebe i tuče. Sapun po meni leti, kao na olimpijadi, a svuda me sramota ispreda i pozad. Ruke joj kao mikser, od mene pravi pen. Zar tata nije mogao da nađe nežniju ženu? Baca na mene peški, kao na palog boksera. Trlja me, cedi, steže, bez pravila i smera. Evo me, letim u krevet. Ju, otkud mi ove gaće? Zar me je već obukla nego šta će? Tekst kazivao Mate Aranđelović, razred 1-2, Osnovna škola Dimitrije Todorović Kaplar, Knjaževac, učiteljica Gordana Janevska.